Nyob zoo tag nrho txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam npawg nus txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv tau los piav ib zaj dab neeg hais tias Ntxoov Pos tuaj dab tsov rau peb sawv daws tau mloog kev lom zem. Txawm tias zaj dab neeg no kuv yuav muab tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws sib cog mloog lub ntsis mus txog lub paus kom kawg. Thiab kuj thov nej mus pab kom like kom share rau kuv tshooj YouTube no thiab. Ces peb los sib cog mloog zaj dab neeg hais tias Ntxoov Pov tuaj dab tsov seb mus zoo li cas. Thaum ub ces txawm muaj ib lub me nyuam zos Hmoob kuj tsis loj tsis dav, tsuas muaj thaj tsam li 20, 38 ntawd xwb. Lub zos Hmoob no nws kuj nyob rau sab ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog hauv ntuj nruab nrab ntawd. Lub caij nyoog ntawd ces muaj muaj kev rauv kev rog, muaj muaj dab tsov tswv xya los cob cob peb Hmoob tib neeg kawg nkaus li. Thiab muaj tib neeg tuaj los tib neeg mus ua poj ntxoog mus ua tsov los cob cob neeg thiab los mus tom peb Hmoob tib neeg tej nyuj tej twm nram tej teb los yog tej liaj tej yim mus liaj mus teb mas mus ntxov ntxov mas tseem pom tej tug tsov hla pem hauv ntej dhia tau tim tej roob lawm. Thiab mus liaj mus teb los yeej mus pom dab pom ntxoog pom poj ntxoog nyob tom tej kev. Thiab pw tom tej teb los txog cheej tag hmo ces yeej hnov poj ntxoog los caij qaib los nyem qaib ntom tej cooj qaib li. Lub caij nyoog no los peb Hmoob tib neeg los ntshai dab ntshai tsov kawg nkaus li. Ces nyob rau hauv lub zos no txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua Ntxoov Pov. Tus yawg Ntxoov Pov no yog ib tug neeg uas txawj txawj tua tsiaj, tsiaj loj tsiaj me los nws tsom qhov chaw tuag tua xwb. Lub caij nyoog no los yeej muaj cov phom uas zoo zoo tua tej cov phom ncaj ncaj, phom yim teg thiab phom ka la npis ntawd lawm. Ces thaum no Ntxoov Pov nws txawm mus yuav tau Mes Kas ib rab phom yim teg, uas thaum ntawd yog Mes Kas tab tom tuaj pov khoom teb chaws Nplog no. Tus yawg Ntxoov Pov no los nws kuj yog ib tug neeg muaj poj niam, muaj tub muaj nyab tag lawm, nws kuj laus kawg nkaus thaj tsam li 50 tawm lub xyoo ntawd lawm. Yog ib tug neeg uas txawj txawj tua tsiaj thiab txawj xyuam xim, mus ub mus no los nws yeej xyuam xim kawg nkaus li. Thiab nws los yeej txawj khawv koob tiv thaiv dab thiab khawv koob tua tsiaj, khawv koob tua tej niag mos lwj npua teb ntawd. Ces Ntxoov Pov lawv nyob nyob ntawm lub zos no twb los tau li ob peb xyoos tom qab no. Ces nyob muaj ib hnub txawm muaj ib tug yawg laus nyob rau hauv Ntxoov Pov lawv lub zos no thaj tsam li 80 tawm lub xyoo ntawd. Ces tus yawg laus no nws txawm tau tuag tau tag sim neej lauj. Ces nws cov tub cov nyab lawv los kuj tau tuaj mus tua npua, tua nyuj tua twm rau tus yawg laus no, thiab tau muab tus yawg laus no coj mus ua dab ua qhua coj mus pam tau plaub hnub tsib hnub ntawd. Thiab yeej hais ncaj ncaj tias tus yawg laus no lawv tsev neeg yeej yog ib tsev neeg uas tsis tshua huv, tuag mus ces yuav mus ua dab ua tsov rov qab los. Ces thaum tus yawg laus no tuag ces lawv kuj muab tus yawg laus no coj mus ua dab ua qhua tsuag tsuag ces coj mus faus. Ces thaum no lawv tseem coj tus yawg laus no coj mus faus rau puag tim ib lub me nyuam npov roob uas mus thaj tsam ntawm Ntxoov Pov lawv lub zos no mus rau tim ces mus ko taw li thaj tsam li 30 tawm nas this ntawd. Ces thaum lawv coj tus yawg laus no coj mus faus tag tau tsis ntev tom qab no, ces ua cas nyob muaj ib hmos, ces Ntxoov Pov no nws tseem ua npau suav hais tias muaj ib tug yawg laus plaub dawb dawb, Ntxoov Pov no tsis tau pom dua li. Ces nws txawm los txog ntawm Ntxoov Pov, ces nws txawm hais rau Ntxoov Pov hais tias, Ntxoov Pov, peb hnub tom ntej no mas koj muab koj rab phom coj mus ntxuav zoo thiab so zoo, es hnub xiab cuaj thaum sawv ntxov ntawd ces koj mus rau puag tim lub roob tub uas tim lub vos hav muaj tsob ntoo vaj khaum vau rau tas lub vos hav tid, es koj mus tua kom tau tus dab tsov tid. Yog tias koj tua tsis tau tus dab tsov tid no ces tom ntej no tej zaum nej lub zos no yuav raug tus dab tsov ntawd tom noj. Tus dab tsov ntawd ces twb txawm yog hais tias tus yawg laus uas thaum ub tuag nyob hauv nej lub zos no, ces lawv coj mus faus puag tim roob, ces yawg no nws txawm plhis yuav ua ib tug tsov loj loj yuav los muab nej lub zos no tom noj. Ces thaum Ntxoov Pov no nws hnov tus yawg laus no los ua npau suav nrau Ntxoov Pov no tag, ces Ntxoov Pov txawm tsim dheev los ces twb thaj tsam li 4 moos 5 moos yuav kaj ntug ntawd lawm. Ces thaum no Ntxoov Pov kuj sawv los mus ntxuav muag los mus noj tshais nrog nws poj niam lawv nyob nyob ntawd. Ces Ntxoov Pov no nws txawm muab nws zaj npau suav nag hmo coj los piav rau nws poj niam hais tias, Ab koj niam, txawm yog ua cas ne, cas nag hmo kuv los npau suav hais tias muaj ib tug yawg laus laus plaub hau dawb paug los ua npau suav rau kuv hais tias kom peb hnub tom ntej no lub xiab cuaj no kuv mus tua tus tsov uas nyob puag tim lub dawm tim tsob ntoo vaj khaum loj vau tas hav tid. Es tus tsov tid nws yog tus yawg laus uas thaum ub tuag nyob hauv peb lub zos no, es lawv coj mus faus puag tim lub nyuam roob tid. Zaum no tus yawg laus no nws plhis mus ua ib tug tsov loj loj yuav los muab peb lub zos no tom noj no. Ces thaum yawg Ntxoov Pov no nws tham no rau nws tus poj niam tag, ces hnub no Ntxoov Pov thiab Ntxoov Pov poj niam thiab cov tub cov nyab lawv sawv daws rov qab mus tom teb mus dob nplej lawm. Ces twb los tau ob hnub tom qab no ntxiv, ces thaum hnub thib peb thaum sawv ntxov ntawd, ces tus yawg Ntxoov Pov no nws thiaj tau sawv ntxov ntxov los muab nws rab phom yim teg coj mus ntxuav zoo thiab so huv huv thiab so tej mos txwv huv huv thiab ntxuav tej niag qhov phom kav phom zoo tag. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov no, thaum Ntxoov Pov yuav tuaj, ces nws kuj tau mus hlawv xyab hlawv ntawv thov pog thiab yawg lawv thov kom pab pov hwm kom Ntxoov Pov no nws mus txog tua tau tus dab tsov thiab nws rov los txog tsev kom tsis txhob muaj dab tsi tshwm sim, thiab thov pog thov yawg lawv kom pab pov hwm Ntxoov Pov. Ces tag kis no lauj, ces Ntxoov Pov txawm sawv ntxov ntxov, ces nws thiaj li tau nqa kiag nws rab phom mus rau puag tim lub roob dub uas tim lub vos hav tid, tim tsob vaj khaum vau tas lub vos hav tid, ces mus raws nraim li tus yawg laus plaub dawb dawb uas los ua npau suav rau Ntxoov Pov ntawd. Ces thaum no Ntxoov Pov mus txog rau tim lub hav zoov cov ntoo loj loj tid ces Ntxoov Pov no nws txawm mus zaum kiag ntawm ib lub hauv paus ntoo uas ntsia zom mus rau ntawm tus ntoo vaj khaum vau tas lub vos hav ntawd. Ces thaum Ntxoov Pov mus txog ces tab tom yuav pom kev xwb, ces Ntxoov Pov txawm mus zaum kiag ntawm lub hauv paus ntoo ib pliag ntshis xwb cas Ntxoov Pov tseem hnov kiag uas muaj ib co cua tuaj tsw lwj sab tim lub vos hav tid tuaj thiab uas tej yoov mos ntsuab tej mas ya li li hos tsw iab qhoob tsw lwj ntxiag tim lub vos hav sab tid tuaj. Ces thaum no Ntxoov Pov thiaj li paub hais tias tus dab tsov ntawd los ntawd. Ces Ntxoov Pov thiaj li tau muab nws rab phom coj los laug kiag mos txwv rau hauv. Ces Ntxoov Pov nyob nyob tib pliag zoj nrov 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 los mus, ces tus dab tsov ntawd los mus nce kiag tim lub hauv paus ntoo vaj khaum tim los tim no ntag. Ces thaum Ntxoov Pov nws saib mas tus dab tsov no mas yog tib tug loj txaij ntxog zees hos tsov mas yoov mas ya li li hos tsw lwj ntxiag. Ntxoov Pov no nws saib ces tej tes taw ces twb me ntsis ua tsov lawm, ho lub taub hau ces twb yuav ua tsov, twb ua tsov yuav tag. Ho twb tuaj ko tw ces twb ntev li ib tshais npab no lawm. Tib tug mas tus dab tsov no tib tug tuaj tuaj cov plaub me ntsis txaij thiab tej tug niag uas tsav tsav tawg pleb nrees xwb. Tej yoov mas ntsuab tej mas ya li le ho quaj nrog qees tej yoov tej. Ces thaum no Ntxoov Pov thiaj saib saib tus tsov ntawd ces tus tsov ntawd thiaj li tau nce kiag lub hauv paus vaj khaum ntawd taug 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 tus vaj khaum los txog tom plawv no. Ces tus dab tsov no nws txawm los mus pw kiag rau ntawm tus ntoo vaj khaum ntawd. Ces tus dab tsov no nws los pw ntawm tus vaj khaum ntawd txhawm rau qhov hais tias nws yuav los mus hloov cev los mus pw ntawd ziab tshav ntuj. Vim tias nkaum rau hauv tej vos hav thiab tim tej roob xwb ces no no tshav ntuj tsis tuaj ces yuav los pw ntawm tus ntoo vaj khaum loj loj ntawd es yuav pw ntawd ziab tshav ntuj. Ces thaum no tus dab tsov nws los txog ntua hauv plawv ces nws txawm los zaum kiag ntawm tus ntoo vaj khaum nruab nrab ntawd. Ces thaum tus yawg Ntxoov Pov nws pom tias tus dab tsov los nyob kiag los zaum pw ntawd ces tus yawg Ntxoov Pov no nws txawm maj mam sawv kiag los muab nws rab phom tsom ncaj ncaj rau tus tsov no qhov chaw tuag ntawm nruab tso ntawd ntag. Ces thaum no tus yawg Ntxoov Pov no thiaj li nyem tib zaj phom rau tus tsov ntawd ntawm qhov tso kiag ntawm qhov chaw tuag ntawd. Ces thaum tus Ntxoov Pov no nws tua teb tus tsov no tag nrho ces tus tsov no tus quaj tib suab nrov nrov ua hav txias zias mus rau tim tej ho tej nas noog tej ces ntsia tag nrho tsis muaj ib tug nas noog quaj qw qhov twg tuaj li. Ces thaum Ntxoov Pov muab tus dab tsov no tua teb tag nrho ces tus dab tsov no nws poob kiag mus rau qab vaj khaum ntawd. Ces tus yawg Ntxoov Pov no nws txawm nkag tsuag tsuag mus saib seb yog leej twg seb zoo li cas. Ces thaum nws mus txog ntua ua cas nws saib kiag ces lub mos txwv mus teb ntawm tus tsov no lub qhov tso mus tshab plaws sab tod ua ntshav tsuag ntsos. Ces Ntxoov Pov no nws saib ces yog kiag tus yawg laus uas thaum ub nyob hauv lub zos tau tag sim neej tau tuag ntawd. Ces thaum no Ntxoov Pov paub tias tus dab tsov no nws tuag ces Ntxoov Pov no nws thiaj li tau liag rov qab los mus tsev lawm. Ces thaum Ntxoov Pov los txog tsev ces nws kuj tsis kam los piav qhia rau lawv tej kwv tij neej tsa thiab tsis kam los piav qhia rau tus yawg laus ntawd nws cov tub cov nyab. Ces ua cas twb los tau ob hmos tom qab no ces tus yawg tsov ntawd nws txawm los ua npau suav rau nws ib tug tub, nws ib tug xeeb ntxwv hais tias, Ob, nej niam tso tso nkawj, tso tso me tuaj plev kuv ces zaum no ces kuv mus ces kuv tsis los na. Nej nyob ces nej sib sib hlub thiab, tij hais los kwv yuav, kwv hais los tij yuav na. Ces thaum no tus tub no npau suav pom tus yawg no tag, ces nws tsim dheev los ces nws yeej ntshai kawg nkaus li. Ces yawg Ntxoov Pov lawv twb nyob hauv lub zos no tau li ib ob xyoos ntxiv ces lawv txawm khiav tsis nyob lub zos no lawm. Ces lawv tseem khiav los mus nyob rau puag nram chaw tiaj, puag nram tej nroog loj uas muaj neeg coob coob nyob ua ke. Ces thaum Ntxoov Pov lawv los txog nram no, ces lawv los nyob koom zej koom zos neeg coob coob nyob ua ke lawm. Ces tau luag lawm ces Ntxoov Pov thiaj li tau qhov tshwm sim no coj los piav rau ib tug mloog rau ib tug. Ces hnub no kuv thiaj li muab coj los piav rau peb mloog ua ke lom zem, kom laug hnub laug hmo, kom hmo txhob ntev ntev thiab hnub tsis txhob luv luv. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zaj dab neeg hais tias Ntxoov Pov tua dab tsov, ces kuv muab hais los xaus li no. Es yog tias tom ntej no muaj tej zaj dab neeg zoo no ces kuv mam coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem dua.